Ovo je borba. Ko će prije pasti izgubio? Ko će prije pasti izgubio? Sale protiv Nikole. Sale u naranđastom dresu. Za malo je pao. Nikola se naginje. I Nikola gubi! Sale is the winner. Aj, sad ti. 1-0. Hajde tu. Hajde. Hajde tu. Hajde tu. Majku je. Hops. Hajde tri. Za drugo mjesto. Nije bilo... A gdje mu baš? I... Pljesak. Ajmo, ajmo sad svi.